Күндү көрөөччүлэр үтүө киэһэннэн. Төрүт үгэстэрин илдьэ сылдьар норуот сүтэн-симэлийэн хаалыа суоҕа диэн өйдөбүл баар. Култуура эйгэтэ оҕону, ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ дьайар күүһэ олус улахан. Ол курдук оҕо төрөөбүт норуотун быдан былыргытын, кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын, хайдах олохтоох-дьаһахтаах эбиппитин, кини үгэстэрин, сиэрин-итэҕэлин, алгыстарын, оһуокайын, ырыатын-тойугун, үҥкүүһүттэрин, тойусуктарын, олоҥхоһуттарын тустарынан киэҥ билиини ылар. Ыччат кыра сааһыттан норуот фольклорнай искусствотын этигэр-хааныгар иҥэрэн, толору куттаах-сүрдээх, саха норуотун салгыыр, омугу ууһатар киһи буолан тахсыахтаах. Оҕону кыра эрдэҕиттэн кэрэҕэ тардыы, сири-дойдуну, айылҕаны, бэйэ төрөөбүт дойдутун таптыырга үөрэтиигэ дьулуһуу былыр да, быйыл да кэм ирдэбилэ буолар. Күн бүгүн Сахабыт сирин устуоруйатын билиигэ, үөрэтиигэ араас өрүттээх үлэ ыытыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, култуура эйгэтэ саха омук биһигэ диэн тиэмэҕэ туһаайаммыт. Бүгүн биһиги биэриибитин олох үһүгэр бу тиэмэҕэ туһаайабыт. Онон аҕыс чааска диэри саха телебитигэр быһа эпииргэ бүгүҥҥү биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Быйыл оттон култуура эйгэтигэр история мэҥэ өйдөбүнньүгүн сыла биллэрилиннэ. Маныаха оттон үгүс былааннар бааллар. Итиэннэ култуура эйгэтигэр ааспыт сыллар түмүктэрин, быйылгы былааннары онтон да атыны биһи бүгүн кэпсэтиэхпит доҕоттор. Студияҕа бүгүн ыҥырыллан кэллилэр ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт Афанасий Иванович Ноев, Саха Республикатын култуураҕын духовнай сайдыыга министрэ. Гаврил Гаврильевич Андросов, Саха Сирин суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ, Чолбон сурунаал бас редактора. Василий Борисович Борисов, Саха Республикатын национальнай библиотекатын директорын бастакы солбуйааччыта. Альберт Ионович Иванов, Сунтаар улууһун баһылыгын социальнай вопростарга уонна имидж бэлиитикэтигэр солбуйааччыта. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Саха сирин култууратын эйгэтигэр өссө төгүлэтэбит история мэҥэ өйдөбүнньүгүн сыла биллэрилиннэ. Онон уопсай ыйытыы халгыҥҥа көтөҕөбүн. Бу туһунан оттон бүгүҥҥү ыҥырылаах ыалдьыттарбыт эһиги туох анаалааххытый? Баҕаластыҥ Үтүө кэһэнэн буоллун. Оттон биһиэхэ литература эйгэтигэр айар-хоруйар дьоҥҥо бу уол биир ытык даатанан буолар. Ол курдук оттон 105 сыл анараа өттүгэр сэттинньи ыйга Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһын суруйан, сурукка түһэрэн, чочуйан, хахалыы суругунан суруллубут бастакы уус-уран айымньыны суруйбут историческай суолталаах кэмэ буолар. Бу кэми бэйэтин кэмигэр сыаналаабыттара диэххэ сөп. Ол курдук өссө 25 сылларга бу 25 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай Саха киин истиэрэлээх комитетын бэрэссэдээтэлэ буолан олорон уонна Саха омук культурнай общество Алампа Алампа Оппуруона салалтатынан Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтин 25 сылын республика общественнан түмэн сүрдээх үрдүк таһымнаахтык бэлиэтээн тураллар. Онон оттон бу чахчы историяҕа киирбит оннуттан кэмиттэн кэмигэр бэлиэтинэр улахан даатынан буолар. Оннуттан бу икки тыһыынча сыллаахха саха литературатын төрүттэммитэ 100 сылын оччотооҕу президент Михаил Ефимович Николаев өйөбүлүнэн сүрдээх талааһыннаахтык бэлиэтинэн турар. Василий Борисович. Атын үтүө киһинэн күнү көрөөччүлэр. Ата туох технада. Бу сыл чэрчитинэн бу культурно-духовность министерствотын иһинэн диэххэ, бу биһиги Саха сирин национальнай библиотекатын 300 саһан тулар. Балаан ыйын 14 күнүгэр бу Максим Кириллович Аммосов көҕүлээһининэн ол саҕанааҕы республика салайааччылара 1925 сыллаахха Чэ бу бу кэмнэр хаҕа буолуо үлэлэрин хаҕалан бу балаҕан ыйыгар улахан республиканскай киэн таһымнаах библиотека олохтонор. Үлэнэ үлэтин саҕалыыр. Ол иһин онтон бу сылы биһи күүскэ былааннаахпыт. Ол биһиги юбилейбит буолуо, бу хуруйааччылар туохтара буоллун, тэрээһиннэрэ буоллун. Бу манна биһи барытын көхтөөхтүк кыттаммыт. Бу культура иһинэн коллегаларбын кытта күүскэ үлэлээммит бу сылы үчүгдүк атаарар былааннаахпыт. Альберт Иванович. Это быйыл дьикти араас элбэх юбилейдинай тэрээһиннэр буоллар эбит культура эйгэтигэр. Ол быһыгынан биһиги хүдү киһибит Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун 125 сылын бэлитибит. Оннотон улахан хамыыһа тэриллэн үлэ бөҕөтө былааннаан турар. Онотон дьэ дьону уоннатон уопсайынан культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар бары үлэһиттэри, тэрилтэлэри үйэтитэр сыл диэн сылтан тэриллибит сыл олус наадалаах диэн. Онон дьэ культура министерствота ол сэпкэ быһаарыммыт диэн биһиги анаан олоробут. Ньугун Афанасьевич, эн анааҕын истиэх. Үтүө киэһэннэн Роман, күндү Хахабыт сирин олохтоохторо, иһитиннэрэ-көрдөрө компания телевидениетин көрөр күндү дьоммут. Дьэ, биһиги бу күннэргэ культура халаатын дьоно-сэргэтэ, культура министерствета ааспыт сыллааҕы үлэбитин-хамнаспытын түмүктээммит, ону ырыттыбыт. Улуустартан кэлэннэр дьоммут-сэргэбит улахан нык кэпсэтэн, мунньахтаан аастыбыт. Онон былырыын оҕо театральнай искусствотын сылынан биллэрэн турабыт. Онно сиэттэрэн 577 араас постановкалар, туруоруулар, олоҥхо да буоллун, испэктээкиллэр да буоллун, оҕолор кыттыылаах буолла. Ол биһигини маннык өрө көтөҕөн уонна саҥа саҕахтар арыллаллар эбит диэн быйыл дьэ сүбэлэһэн бараммыт бу ити дьэ историяҕа мэҥэ өйдөбүл өйдөбүнньүктэр сыллара диэн биһи биллэрдибит. Онон буоллаҕына нууччалыыттан год исторической памяти диэн. Эптэ бу биһиги бастан туран норуот буоларбыт быһыытынан уонна биһиги республика буоларбыт быһыытынан уонна биһиги бу Россияҕа олорбут быһыытынан биһиги бэйэбит историялаах, биһиги бэйэбит түҥ былыргаттан бу тыллаах-өстөөх, культуралаах, духовнай баайдаах дьон буолабыт, норуот, судаарыстыба. Онтуойбутун дьэ түмэргэ диэн биһиги дойду президенэ Аҕа дойду көмүскээччилэр сылларын биллэрэн турар. Биһиги Ил Дархаммыт Ийэ дойду көмүскээччилэрин сыллара диэн биллэрэн турар. Ону биһиги дьэ бу культура дьоно хайдах бу үлэлээн-хамсаан өссө үйэтитэбит диэҥҥэ холобур ити музейдар холобур үлэлэрэ музейнай экспонаттары сөргүтэн иҥиннээн ыытыахха сөп диэн архив үлэһиттэрэ буолла түҥ былыргыттан харылла сытар биһи архивнай материалларбытын өссө сөргүтэн дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэн Аҕа дойду сэриитигэр биһи буойуттарбыт кыайыыларын онуттан билиҥҥи кэмҥэ биһиги бу анал байыаннай операция кыттан бэйэлэрин харыстаммаккалар дойдубутун көмүскүү сылдьар ыччаттарбытын үйэтитэр диэн онон ситимнээтэххэ бу юбилейнай да тэрээһиннэр уонна ити дойдубут үрдүнэн ыытыллар историческая память уонна историческай чахчы диэн уонна историческая память диэҥҥэ барытыгар сөп түбэһиннэрэн дьэ биһиги бу история мэҥэ өйдөбүллэрин сыла диэн биллэрдибит. Онон биһи дьоммут-сэргэбит ону культура халаата уонна билигин бу дьон сэргэ кэпсэтиитинэн даҕаны өйдөөтөххө сүрдээҕин үчүгэйдик ылыннылар. Онон мин санаабар биһи бу сиэр-майгы сигили өттүнэн үлэни ыытарбытыгар бу тоҕоостоох буолуо дии саныыбын. Оннука. Онно ити анабыл сылларгытта дьүөрэлии Дьүөрэлии. Булан тахар буллаадыбыт. Оттон бу биллэн тураттан бу тохсунньу бүтүмүктэнэр эрэр, бэлиэр хаҥаһылбыт саҕалан хаҕаланан үлэ тигинэччи баран иһэр. Ааспыт сылы бу эргитэн аҕалан култуура эйгэтигэр түмүктэри маннык уопсай тылын этэрэ буоллаха Афанасьевич. Ордук туохха тохтууҥ этэй? Ото биһи Казахстаҥҥа республика күннэрин ыытыыга биһиги олоҥхо опера балеппытын олоҥхо спектакльбытын тиийэн көрдөрдүбүт, балеппытын көрдөрдүбүт Астанаҕа уонна Алматыга. Ону таһынан өссө Россия культура министерствота өйөөн биһиги Бишкеккэ тиийэммит эмиэ олоҥхобутун Ньургун Баатыры эмиэ көрдөрдүбүт уонна балеппытын. Итинник, ол аата тас дойдуларга сырыттыбыт Россия бу культуратын, Хака сирин культуратын көрдөрөммүт, уонна олоҥхобут ыһыаҕын Амма улууһугар ыппыппытын дьоммут-сэргэбит барыта билэн олороллор. Уонна оттон Дети Азии культурнай тэрээһиннэрин иһин барытын ыытыыга аҕа уонтан тахха тэрээһин ыытыллан арыллыытын игин барытын үрдүк таһымнаахтык ыытаммыт биһиги дьоммут-сэргэбит сэргэхсийдилэр диэн этиэххэ наада. Онуттан тэрээһин элбэх. Ол онон ити улахан сүрүн туохтары киинэ хайысхатыгар ылар булаха туох кинофестивальбытын сөргүттүбүт. Аха сиригэр ыытыллар Якутский кинофестиваль диэн. Онтойбутун Россия культура министерствота өйөөн, быйыл өссө культура министерствотын өттүттэн конкурса кыттаммыт. Онно кыайдахпытына үп-харчы федеральнай бюджеттан кэлиэхтээх. Ити курдук. Улуустарга оттон эмиэ сэргэх тэрээһиннэр эми хыл устата ыытылыннахтарбыт. Оттон хаамай тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын биһиги оскуолаларбытыгар баар театральнай студиялар уонна биһиги театрдарбыт учууталлар көмөлөрүнэн уонна бу педагогтар уонна актердар да буоллун, режиссердар да көмөлөрүнэн элбэх театральнай постановкалар буоллар оҕолорго аналлаах уонна саамай сүрүнэ биһи оҕолорбут кыттыылаах олоҥхолор, спектакльлэр буоллулар, онно кинилэр геройдар буоллулар, онно кинилэр бэлэмнэннилэр. Ол аата биһиги оҕолорбутун өссө биирдэ дириҥ баай культурабытыгар, искусствобытыгар уонна саамай сүрүнэ тылбытыгар-өспүтүгэр, итэҕэлбитигэр төнүннэриигэ үлэлээтибит диэн этиэххэ наада. Дьуун оттон Галгарович, ити бэйэн кииригэ дэтэн астын, быйыл саха уус-уран литературатын суругунан 125 сыла диэн. Онно оттон суруйааччыларга эмиэ олус кэккэ бэлиэ сыл, эһиэхэ даҕаны былааҥҥыт даҕаны үгүс буолуо. Ордук эн бүгүн көрөөччүлэргэ тугу бэлиэтээн этиэҥ уонна тохтуоҥ этэй? Бу биир өттүнэн оттон бу маннык юбилей иккис улахан иккис төгүл ыытыллан эрэр. Онон бастакыттан итэҕэһэ суох эмиэ улахан хамсааһыннар тахсыахтара диэн күүтэбит. Оннуттан биир өттүнэн бу саха литературатын чинчийэр, ырытар өттүнэн көрдөххө, бу биһиги литературабытын түүр төрүттээх омуктар литератураларын, культураларын кытта ситимнииргэ үлэ-хамнас барарыгар сыл-сорук туруорабыт. Ону таһынан бу атын регионнары кытта ситимнэрбитин бөҕөргөтөргө эмиэ үлэ-хамнас өссө биир тоҕоостоох кэмэ кэллэ диэн көрөбүт. Ол курдук оттон быйыл Үрүҥ хаар алгыһа поэзия норуоттар ыккардынааҕы фестиваля ыытыллыахтаах күһүн. Онно быйылгы сыл Азия хайысхалаах буолуоҕа. Азия норуоттар норуоттарыттан Кытайтан, Кореяттан, Казахстантан, Монголияттан ыалдьыттары кэтэһэбит былаанныыбыт. Оннуттан быйылгы литература тэрээһинигэр ситиптээн научнай практическай конференция буолара торумнанар. Ону сэргэ бу Россия национальнай литературнай журналларын түмсүүтүн түһүлгэтин тэрийэн эмиэ ким хайдах үлэлии олорорун, туох хайысхаҕа ситиһиилэрдээҕин, кимтэн тугу үөрэниэхпитин сөбүн, кимиэхэ туох бэйэбит уопуппуттан үөрүйэхпититтэн бэрсиэхпитин сөбүн ырытан, анааран көрөргө, оннуттан бу түмэргэ үлэ барыахтаах дии саныыбыт. Оннуттан бу Россия өттүттэн көрдөххө, бу сылга суруйааччыларга улахан болҕомто ууруллан эрэр. Ол курдук оттон Россия суруйааччыларын сойууһа быйыл дойду аҕа баһылыга Владимир Путинтан улахан өйөбүлү ылла. Онньаҕынан бу сылга буолунньуга Россия суруйааччыларын сойууһун уочарата суох сийиэһэ буолуохтаах. Ол сийиэс кэнниттэн бу Россия суруйааччыларын сойууһун тула айар күүстэри, литература күүстэрин түмэн урукку Эбиэскэй сойуус саҕанааҕы улахан литература сурунаалларын, издательстволары сөргүтэр, тилиннэрэн уонна ол чахчы суруйааччылары үлэлиир буоларын ситиһэргэ улахан хамсаныылар буолаары тураллар диэн бу күннэргэ саҥа үөрүүлээх сонун тутан олоробут. Дьэбит олус кэскиллээбит. Билигин биһи күндү көрөрсөрбүт уочараттаах тохтобулга барыахпыт, угуйук кэннэргэлиэхпит, онон бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ, тэйимэҥ, эрийээриҥ, суруйаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини көрө, истэ, сэргии олороҕут. Йорданика тутаҕас 97 9 14 279 22 62 диэн биһиги студияҕа бар үлэлиир түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Бүгүҥҥү темаҕа туһайан этиилэ ханаалаах буолларгыт, эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Бүгүн биһиги биэриибит түөрт түһүмэх буолбакка, үс түһүмэх тахсыаҕа. Саха биир ытык киһитэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола быйыл төрөөбүтэ бүлүүдээх 125 сыла. Бүгүн бэлиэтээ теханаада Дьокуускай куоракка бу бэлиэ үбүлүөйдээх даатаннан улахан кэккэ тэрээһин билигин буола турар. Мыт Афанасий Иванович, эн тус бэйэҥ онтон кэлли. Бүгүн Дьокуускай куоракка Алексей Алексеевич Кулаковскай аатынан культурабыт киинигэр дьэ бу Сергей Афанасьевич Зверев быйылгы юбилейдаах сылыгар аналлаах тэрээһиннэрбит саҕаланнылар. Ону арыйыы дьоро киэһээтэ буолла, арылынна. Онно дьэ мин хаамай тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу дойдутуттан, Хунтаартан бу көмүлүөк оһоххо оттон уот саҕаннар Хатта Сунтаар бары нэһилиэктэринэн барытын харытыннараннар Дьокуускай куоракка аҕаллылар. Онон дьэ биһи республикабыт бу килбэйэр киинигэр тэбэр сүрэ Дьокуускай куораттан аҕалаан дьэ республика араас муннуктарыгар быйыл тэрээһиннэр ыытыахтара. Уонна бу Москва куоракка тиийэ. Оннотон Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев анал уурааҕынан бэлиэтээһин туһунан анал ураах тахсыбыта уонна хамыһыйа тэриллибитэ. Ону Сергей Васильевич Местников салайааччылаах бу республиканскай комиссия быйыл былырыын анаан-минээн Сунтаарга тиийэн мунньах ыыппыппыт, Сунтаартан хаҕалаабыппыт, Дьокуускайга тэрийэр мунньах ыытыллыбыта уонна былырыыҥҥаттан хаҕалаан үлэ баран уже этиэххэ наада бу тэрээһиннэр хаҕаламмыттара өссө былырыыҥҥаттан. Онон быйыл өссө күүскэ ыытыллыахтара. Онон ити барыта халҕанан барыах, онон бу дойдутун дьоно дьэ дойдутугар хайдах аҕаламмытын эмиэ кэпсээн-ипсээн биэрэхтэрин сөп дьэ. Дьэ, Альберт Иванович, истэбит. Дьэ, кырдьыктыы бу Ил Дархан Тайсен Сергеевич биһиги этиибитин өйөөн, маннык улахан республиканскай хамыыһыйа тэрийбитэ биһиэхэ отус улахан суолталаах диэххэ наада. Манна бу Афанасий Иванович эппитин курдук туохтарбыт организационнай тэрээһэ туохта бөҕөтө мунньахтар бөҕөтө буоллулар. Онон Хунтаарга бастакы мунньах буолбута, онтон иккистээн бу Афанасий Иванович таһымыгар эмиэ манна кэлэн эмиэ мунньахтары ыыталааппыт. Ол улахан биир ылыпты буолар былаан ылыллыбыта. Манна онтон үптээх добоччу араас эйгэни, туох улуустары, онон бу дьону сэргэни түмэр улахан элбэх тэрээһиннэр киирдилэр бу былааҥҥа диэххэ наада. Ол былааҥҥа биһиэхэ холобур республика таһымыгар этэр буоллаха биир улахан тэрээһиммит тоҕус оһуордаах түһүлгэ диэн биһиги отон биир улахан күрэс ыытабыт. Мантыкпыт буолла биһи икки сыл Сунтаарга ыыппыппыт, онтон дьэ былырыыҥҥыттан хагалаан Дьокуускай куоракка ыытар буолбут. Быйыл эмиэ манна ыытыахтаахпыт, онтон элбэх дьон биһирэбилин ылбыта. Манна онто биһиги биир дойдулаахпыт Матвей Николаевич Евсеев кини хүрүн бу спонсор буолар, бу тэрээһиммит кэнигэр. Онон быйыл эмиэ бу юбилейный сылбытыгар бу тэрээһиммит эмиэ олус үчүгэй ааһа диэн улахан эрэллээхпит. Уонна дьонтон хаамай кульминационный тэрээһиммит ыһыах буолар республиканскай республиканскай таһымнаах мантыкпыт бэс ыйын хүрбэ хүрбэ биир күннэри Хунтаар нэһилиэгэр булуохтаах. Манна бэлэмнэнии үлэтэ бөҕөтө барар. Элбэх ыалдьыт кэлиэ диэн биһиги кэтэһэбит. Онно дьэ араас дьоммутун хайдах ханна түһэрэрбитин толкуйдаан, объектарбытын хаҥардабыт, бу программатын эмэ хаҥардан эмэ хайдах эрэ дьэ бу Хунтаар тыынын Хунтаар ыһыаҕын дьоннор республика дьоннор көрдөрүөхпүт диэн долгуйа кэтэһэ дьыбыт уонна отон бэлэмнэһэ дьыбыт диэххэ наада. Бу кырдьыктыы отон хылбытын биһиги үтүө үгэскэ кубулуйда уонтан тахха хыл улууска хылая биһи хыл биллэрэбит анал хыл диэн ону быйыл бу ытык киһибитин ытыкта убастаан Сергей Афанасьевич Зверев ылын биллэрбиппит онтукпутун буолан тохсунньу хүрбэ биир күнүгэр үөрлэх быһыыга-майгыга аспыппыт уонна ити бэйэтэ төрөөбүт, үөскээбит, ыллаабыт, тойбут иһириттэн, бэйэтин дьиэтиттэн оһоҕуттан бу уот кыымын ыламмыт Хунтаар улууһун нэһилиэктэ барытын ырытыннардыбыт уонна бүгүн кэлэммит бу Афанасий Ивановичка эмиэ үөрүүлээх быһыымайга туттардыбыт. Ону дьон кырдьыктыы бу Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтин кини тыына, кини нэһилиэгин халгына бу манна эмиэ республика кэлбитэ улахан эмиэ хулталаах тиһаныбыт. Атын үтэтигэ оттон эмиэ кэккэ Атын үйэтитиигэ биһиги онто билигин хас даҕаны хайысханнан кинигэлэри бэчээттии дьыбыт. Оннутун билигин ол барыта былааҥҥа киирэн тураллар, чинчийии үлэлэрэ бара тураллар. Оннутун экспедициялар тэриллиэхтээхтэр научнай кини буола сылдьыбыт сирдэринэн диэн уонна кимиэхэ Москва куоракка эмиэ аспыт сылга туохха 120 сылыгар улахан эмиэ конференция тэрийэн турдаах международный Онтукпутун буола быйыл эмиэ хатыламмыт былааҥҥа киллэрэммит эмиэ бу Афанасий Иванович кытта бииргэ кэккэлэммит ол конференцияны ыытыахпыт диэммит эмиэ былаанна сылдьабыт. Дьэ олус үчүгэй. Дьонон улахан кэккэ бу бэлиэ сылга дьаһаллар ылыллан тураллар. Онон барыта санаа хоту былаан хоту барыы салҕаныы диэми биһик күүтэбит эрэнэбит. Оттон саха эрэ бу бастыҥ ааҕар эрэгийиэн ахсааныгар киирбитэ хас эмэ сыл буолла бытта Борис Борисович. Маны оттон бу библиотека дьиэтигэр сааһыттан тутулуга суох эдэриттэн эмэнигэр тиийэ дьон эргэ барыта сылдьар, култуура араас тэрээһиннэрэ, быыстапкалар да тэриллэллэр. Оттон бу өрүү бу биэрибитэр кытыннаргын даҕаны эн этэҕин бу сыыппара эйгэтигэр билигин бу аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир гына эһиги улахан кэккэ тэрээһиннэри ыыта сылдьаҕыт. Оннук баар. Аны туох диэн этиэххэ наада. Онтон сымыйалаабаппын. Бу маннык диэн эттэххинэ холобура Хайда баарынан. Хайда баарынан. Бу Россия үрдүнэн дьэ элбэх библиотека бар. Онтон бу субъект 69 ол самый центральный библиотекалара сыппыра өттүнэн үлэлиир библиотека элбэх. Ол гынан баран, ол били биһиэхэ суруйалларынан, биһи кэпсиирбитин истэллэринэн, биһини ыҥыралларынан эттэхэ бу холобура оҥоһуу өттүнэн, искусственный интеллект нуччалыы эттэхэ. Бу баһаҥа дьолуохха киирэн эрэр дииллэр Онтон оннук буолуо, хөп. Бу сүрбэ икки сылтан хаалан эрэр. Маны биһи бу специалистэрбит, библиотека үлэһиттэрэ ону баһылаанна. Бу маннык библиотекаҕа маннык гынан туттуохха сөп, ааҕааччыга маннык гынан туһаны аҕалыахха сөп диэн оҥороннор, бу холобура сыыппара өттүнэн Саха Республикатын национальнай библиотеката Россия үрдүнэн бастакы кэриҥҥэ сылдьар диэтэххинэ ким да ыыспат бүгүн күҥҥэ. Онон онтон туох диэхэ ну цифровой библиотекарь диэн бар нуччалыы эттэххэ сөп телеграм-бот аны күндү көрөөччүлэр телеграмын киирэн булуоххутун сөп кинини кытта кэпсэтэн көрүөххүтүн сөп. Онон туга диэн маннык холобура киһини кытта хуруйсар курдук хуруйуохха наада. Ол дорообо, привет. Бу маннык холобура саха снайпердарын туһунан кинигэ баар дуу диэн холобура. Оны кинигэ бэйэтэ булан таһаарар онтукай. Онтон кэлэн ол кинигэлэргин ааҕыаххын сөп. Сөп. Аны туран холобура бэйэм били ааҕааччы билиэтинэн нүөмэринэн киирдэххинэ, бу киһи бу кинигэлэри үһүбүлүөн сөп диэн кинини бэйэтимэ таһааран биэрэр. Онон таһынан маннык гына оҥороотубут. Ол кинигэлэр, хаһыаттар бааллар, ол библиотека иһинэн. Онон таһынан холобура ааҕааччылар хаамай элбэхтэ ыйытар боппуруостары эмиэ эппиэттиир гына оҥороотубут. Холобураттан буфет ханнык этээскэ баарый, да? Бу манан ханнык, онно били туох бар, колл-центр бар библиотекатыгар, онно элбэх киһи эрийэр. Ол боппуруостары биһи сымардааммыт, чабача бу маннык боппуруостары элбэхтэ ыйыталлар эбит эмит онно эмиэ ол туохпутун үөрэтэ сатыыбыт. Аны туран конспект, холобура, библиотекалары тексты кытта үлэлиигин. Онно электронный библиотека бар, 130 тыһыынча кэриҥэ билигин документ киирэн турар, документ диэн ол кинигэ, хаһыат, журнал, араа барыта. Онтукабыт күн аайы биллэ турар, Центр цифровизации языкового наследия диэн биһиэхэ билин үлэлээбитэ хаста сыл буолла. Бу республика көмөлөһөн аһыллыбыт центр. Ону бу цифровкаламмыт докуменнары биһиэхэ ачыларбыт эмиэ оҥоһуу көмөтүнэн тараастык туттаннар үлэлиэхтэрин сөп. Ити кырата. Сынан иһигэр элбэх. Кэпсээтэххэ уһун. Уонна национальнай библиотекабыт былырыын ураты центры арыйан турар. Онно Василий Борисович ити ситэ дьоммуту эргэбитигэр кэпсээн биир эрэ. Туох диэн, нууччалыы эттэххэ, Центр консервации и реставрации библиотечных фондов диэн. Ол да акылыытан хатан инник тылбастырга хоох хомойуох эмиэхэ. Онтон ис хоһооно маннык республика тэрилтэлэригэр библиотекалар эрэ буотах ол архивтар буоллуннар, музейдар буоллуннар, онно араас докуменнар уонна кинигэлэр харалатыллар. Ону холобура кумааҕы кинигэ ылан көрөбүт, бу баарынан баар. Гынан баран туга маннык час аайы, мүнүүтэ аайы, сыл аайы ити кумааҕы эргэрэн иһэр. Киһи хараҕар көстүбэт да буоллар. Онон холобура урукку сылга тахсыбыт кинигэлэрбит араас туохтаах буолуохтар, онон алдьаммыт буолуохтарын сөп, араас ол биологическай, химическай дьайыы баар буолуон сөп. Ону барытын чөлүгэр түһэрэр улахан центр арыллан турар. Ол ааспыт сылга. Ол иһин бу сылын туруттан туга диэн туох федеральнай таһымнаах Российская государственная библиотека бу культурно-духовность министерствота үбүлээннэр билигин күскэрли турар былааннаах улуустан заявка полный архивтар библиотекалар ол оннук чөлүгэр түһэрэн баҕалаах докуменнара олус элбэх эбит. Онно биһиги күскэрлүөхтээхпит, онно бу центр ол саха норуотун культуратын бу урукку ааспыт бириэмэҕэ хаалларбыт кинигэлэрин суруктарын бардын чөлүгэр түһэрэр гына диэхтээх. Олус улахан сыаллаах уруктаах эбит. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр. Доҕоттор, көрөөччүбүт санаатын студияҕа истиэҕиҥ. Алло! Алло, дорооболору. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Эһигини эмиэ ну тааттаттан эрийдигит. Мин балаана хасымаһын хаһан суруйдум. Отуттан тахса. Аны ханна иин ыытар билигин билбэппин, аны аадырыскытын иҥгитин билиэхпин баҕарабын. Сөп, аха, махтал. Аны хаттан аадырыс бу телефоннар аадырыс илдьэххит да баҕаста. Аха. Тэ, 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 махтал. Тэнник Гаврилович, арааһа элбэх айымньыны хуруйдум диэтэ дуу? 30 Хоһоон диэти буолаат. Отут айар түмсүүлэр нөҥүө Айар түмсүү, ну. Чолбон сурунаалга электроннай почтанан эбэтэр телефонунан билсэн баран ыытан сөп буолар. Би Ити Гаврилович биир дойдулааҕа эрийдэ Тааттаттан диэтилэр. Үөрэ көтө көрсөбүт, оннуттан кинилэргэ ыргытта үлэлэһэн ааптардары өрүү көрдүүбүт, оннуттан контага биһиэхэ тиксэрдэххитинэ связка таххахпыт. Отин курьер дьоҕурдаах дьон үгүс буола. Тэбит сахабыт сиригэр араас кэккэ айар түмсүүлэр да бааллар уну туоһулур буолар. Холобура эн туоху тохтуҥ? Саха сиригэр көрдөххө киин улуустарга барыларыгар кэриэтэ айар түмсүүлэр бааллар. Онтон бу Дьокуускай куоракка кииннэммит эмиэ республикаҕа араас таһымнаах айар холбоһуктар элбэхтэр. Социальнай ситимнэринэн күүскэ үлэлииллэр. Оннуттан ону сэргэ бу саха литературатын үгэһин тутан кэлбит Саха сирин суруйааччыларын союһа баар, Саха Республикатын суруйааччыларын союһа баар. Оннуттан бу айар күүстэри түмэр Саха сирин суруйааччыта ассоциация үлэлиир. Оннуттан биһиэхэ айар эйгэҕэ общественнай хамсааһын сүрдээх күүстээх. Ол диэн көрөбүт. Оннуттан литература журналлара бааллар, литература музейа баар. Оннуттан бу өттүгэр мин санаабар бу сылга өссө аҥаһынын проектар олоххо киириэхтэрэ диэн бу культура уонна духовнай сайдыы министерствотыгар, онуттан бу литература төрүттэммитин 105 сылын бэлиэтиир комитет салайааччыта Сергей Васильевич Местниковка, оннуттан атын да министерстволар өттүлэриттэн этиилэр, проектар киирэн биһиги тэрээһиннэрбит, проектарбыт олоххо киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Онуттан бу Афанасий Иванович биһиэхэ атын коллегаларын кытта үөрэх министерствотын, тас сибээс, ыччат министерствотын кытта үлэҕэ-хамнаска эмиэ талаһа ууруоҕа диэн эмиэ кэпсиилэрдээхпит. Билигин биһи күндү көрөөччүлэрбит Угуйукка барабыт, угуй кэлиттэргиллиэхпит, кэлэр түһүмэххэ биһиги дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит култуура национальнай бырайыак олоххо киириитин, хаамыытын, туох үлэлэр ыытыллалларын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ тэйимэҥ. Култуура эйгэтэ саха омук биһигэ диэн бу тиэмэҕэ бүгүн олох үһүгэр биһиги кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут доҕоттор, онон сэргээн көрө олорун биһи биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Оту тигуйка барых иннигэр култуура национальный проект диэн эттим бут, Афанасий Иванович. Ити интикпит уларыйда. Дьэ, 2024 сылынан культура национальный проект түмүктэннэ. Биһи республикаҕа тоҕус культура кииннэрин национальный проект көмөтүнэн тутан киллэрдибит. Бу онтуойбутун бу сыл хаҕылыныыта түмүктүүбүт, арыйабыт. Икки бүтэһик объегы. Уонна оттон элбэх тэрээһиннэр ыытылыннар. Ол курдук модельнай библиотекалар, музейдар, кулууптар ремоннара уонна оттон культура үлэһиттэрин өйөөһүн, волонтерскай хамсааһын. Онтон билигин ити «Семья» национальный проект, дьиэ кэргэн национальный проект чэрчитинэн, дьэ биһиги культураны Россия үрдүнэн өйөөһүн хаалла диэн этиэххэ наада. Онон быйылгаттан биһиги бу музейдар капитальнай ремоннарыгар диэҥҥэ үп-харчы көрүллэн турар. Онно Чөркөөххө ремонт ыытабыт, онно таххан мунньахтаабыппыт. Алексей Ильич Еремеев кыттыылаах уонна улуус салалтата. Аны буоллаҕына биһиги бу музейдары хааччыйыы боппуруоһа бар. Онно бу Чурапчы музейын былырыын ремоннаабыт буоллахпытына быйыл эбии хааччыллыахтаах. Итинник үлэлэр ыытыллаллар. Уонна оттон туох Абыйга, Белай Гораҕа, Үрүҥ Хайаҕа дьэ туох оҕо искусствотын оскуолата эмиэ капитальнай ремоннаныахтаах. Холобур, былырыын Алдан киэнэ ремоннаммыт буолла, быйыл ол Абый киэнэ ремоннанар. Аны буоллаҕына Хаҥаласка Покровскай культуратын киинэ Саргы түһүлгэтэ эмиэ капитальнай ремоҥҥа. Ол гынан баран итиннэ ааспыт сылларга биирдии сыл бэриллэр буоллаҕына, бу капитальнай ремонт 25-26 сылларга иккилии сыл ыытыллыаҕа диэн былааннаатылар. Онон биһи сүрдээҕин эрэнэ күүтэбит. Бу оҕо искусствотын дьиэлэрин тутуутун туоҕа строката арыллыахтаах хайысхата. Ол хайысхаҕа биһиги бу төһө кыалларынан, оттон Саха Республикатын Ил Дархана правительствота биһи министерствобыт туруорсабыт федеральнай культура министерствотыттан бу Хатаска тутуллуохтаах оскуола искусствотын дьиэтин киллэрэллэрин курдук. Онон элбэх бу биһиги үрдүкү музыкабыт оскуолатын тутуута бу быйылгаттан уже хаҕаланар. Документацията барыта бүтэн турар, договор түһэрсиллэн турар. Онон үлэ-хамнас өссө тэтимнээхтик барыаҕа. Национальный проект чэрчитинэн даҕаны уонна Россия культура министерствотын өйөбүлүнэн даҕаны. Чахчынньык уонна тути национальный проект көмөтүнэн төһөлө элбэх бу нэһилиэккэ кулууп дьиэлэрэ хөргүтүллэн, тыастара, уустара, ис бараана, быт эти экраннар бар буоллар аныгы таһымна. Оннук. Ол, ол халҕанан барар. Экраннарынан, ити аппаратуранан ең хаччы эмиэ халҕанан барыаҕа. Ону барытын кэпсээтэххэ бириэмэбит тиийбэтэ буолуо. Ол иһин ити туох сүрүн өттүн эттим. Бия көрөөччү кыттыһар дииллэр. Студия холбуубут истэбит. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Уйбаан Турантаев. Үтүө кэһэнэн. Уйбаан Турантаев. Санаама бэлэтиимилэ. Афанасий Иванович Ноевка. Бастакытынан биир биир улахан боппуруос глобальный. Николай Осипович Трехсавкин үйэтитэргэ күүстээх үлэни ыытыахха наада этэ. Саха хаама кырдьаҕас предприниматель бу сүүстээн оскуола учаастагар көтүрэн кэлбит дьиэлэрин бу анна наследие киллэрбэккэлэр. Аты дьаммисүттэрээттэ. Ол иһин бу киһи аатын үйэтитэргэ күүстээх үлэни бу Дьокуускай куоракка ыытыахха наада. Ээ, хайдаҕай? Өп, махтанабыт. Иван Лаврентьевичка боппуруони махтал. Николай Осипович Кривошапкин ото кырдьык биһиги саха норуота киэн туттар биир саарына буолар. Бэйэтин бириэмэтигэр кырдьык Дьокуускай куоракка оскуола туттаран, оҕону оҕо бөҕөтүн үөрэттэрэн, уонна төрөөбүт дойдутугар оттон сахалары, олохтоох эбээннэри олох бу аһынан-үөлүнэн, табаарынан хааччыйан сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт киһи буолар. Ону ити миэстэтигэр дойдутугар үйэтитэллэр. Мин хаста даҕаны сылдьан турабын. Онно ити олорбут дьиэтин уонна бу уһаайбатын игин чөлүгэр түһэрэн тураллар. Бу республикаҕа юбилейнай тэрээһиннэр чэрчилэринэн. Онон итиннэ кэлэр өттүгэр эмиэ үлэни ыытыахха. Ити Иван Лаврентьевич саамай сөпкө этэр. Ити итиннэ болҕомто ууруохха наада. Төһө биир өттүнэн биһиги ытык дьоннорбутун холобур ытыгылаан уонна кинилэри үйэтитэн итини үлэни ыытыллар уонна ситимнээхтик ыытыллар. Ол гынан ити биир өттүнэн өссө көрөммүт биһиги олорбут сирдэрин-уоттарын, дьиэлэрин-уоттарын тупсаран аныгы үйэҕэ бу дьон кэлэн сылдьан холобур ити туризм иин хайдарыгар игиннииригэр эппиэттиир курдук гына оҥоруохтаахпыт диэн ол аныгы ирдэбилгэ тон сиэттэрэн үлэни ыытыахпыт диэн этиэххэ наада. Бу боппуруоска диэн махтанабын. Биһиэхэ суругунан эмиэ ыытылар киирэллэр. Саха сиригэр туризм халаата күүскэ сайдан эрэринэн музейдар сайыҥҥы өттүгэр күүскэ үлэлииллэрэ буоллар диэн этиилээхпит дииллэр. Улуус түмэллэрэ бары уоппускаҕа баран хаалаллар сайынын диэбиттэр. Дьэ, итини хаамай сөпкө ыйыппыттар. Онон бу сыл хаҕаланыытыгар биһиги республика музейдарын кытта улахан мунньах ыытан турабыт. Ярославскай музейа кииннэммит музейбыт көмөтүнэн. Онон быйыл биһиги бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин сылларыгар улахан үлэни ыытаммыт дьэ музейнай комплекстар, музейдар үлэлэрин өссө сөргүтүөхтээхпит. Уонна мин этиэхпин баҕарабын бу биһиги анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьар ыччаттарбытын бу үйэтитэр туохха улахан болҕомтону ууруохтаахпыт. Онон музейдарга кэккэ боппуруостар турбуттара. Ити этии киирбитин биһи хайаан даҕаны дьүүллэһиэхпит. Барҕа махтал буоллун боппуруоска тиийэн. Хөп уонна тус бэйэм ыйытыым. Хөп бу холобура ааспыт сылга Азия оҕолоро спортивный оонньуу олус үрдүк таһымнаахтык ыытыллан ааста. Ол чэрчитинэн культурный тэрээһиннэр олус үгүс этилэр. Быт эти көлү туорааһын буоллун, Уонна типа опера балет театрын иннигэр олус үчүгэй аһас халлааныгар Опернай концерт дьүһүйүү оҥорбуппут. Ити ыһыллатын ыытыллыа дуо диэн. Үгүс киһи сэргээбитэ. Инньэ дииллэр дьон үрдээн сэргээбиттэр этэ. Ити опера уонна балет театрын иннигэр туох хас даҕаны биһиги бырайыагы ааспыт сылга оҥордубут кэнсиэртэри. Ону була быйыл маннык тиэтиэхэ наада. Хахабыт сирин олохтоохторугар быйыл биһиги бу Хахабыт сиригэр федеральнай Сабантуй диэн ыытыллыахтаах. Ол буоллаҕына бу бэс ыйын 13-14 чыһылаларыгар ол чэрчитинэн буоллаҕына бу татар Стан республикатын культуратын искусствотын көрдөрүү буолуохтаах. Ону биир туоҕунан тон этииннэн театр опера балет иннигэр улахан концерт көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт диэбиттэрэ. Мин бу ааспыт нэдиэлэ баран кэлбитим. Онон биһи билигин үөрэтэн көрүөхпүт хайдах буолуон сөбүн. А так биһи филармониябыт уонна опера уонна балет театра иннэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Быйыл итини хатылыахтара. Тойтаха дьон сүрдээн сэргээтэ. Онон итинник. Уоннаттан быйыл биһиги бу история бу биир саамай историябытыгар бу кэнники историябытыгар былыргыны ситимниир гына аан дойдуга ЮНЕСКО олоҥхону билиммитэ 20 сылын туолар. Бу шедевр быһыытынан ол онно дьэ биһи анаан быйылгы сылга сэтинньи 25 чыһылатыгар ити олоҥхо декадатын декадатын ыытааччыбытча. Онно дьэ улахан эмиэ тэрээһиннэри ыытыахпыт. Диэнник үлэ-хамнас ыытыллыаҕа. Хөп онуттан түгэни туһанан баҕар көрөөччүлэргэ бу эһиги бэлиэ сылгытынан эмиэ туох эмэтэ этиилээх ыҥырылаах буолааргын диэн. Оттон бу Саха сирин общественноһын, дьонун-сэргэтин быйылгы саха хоругунан литературата төрүттэммитэ 125 сылыгар буолар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабын. Оннуттан бу тыа сириттэн оһорох илдэргэ суруйааччылар сылдьыбатахтара диэн этиилэр сүрдээх элбэхтик киирэллэр. Онуттан биһи төһө кыалларынан тиийиэхпит, онон эһи ыҥырдаххытына биһиги Саха сирин бары муннугар тиийэргэ бэлэммит, суруйааччылар Өксөкүлээх аҕаттан айанньыт дьоммут уоннаттан ол өттүгэр барыы-кэлии өттүгэр эмиэ культурабыт министерствотыгар, атын да тэрилтэлэргэ, холобур Арктика министерствотына кытта үлэлэһэн бу Саха сирин бары улуустарын хабарга бэлэммит. Онуттан бу литература төрүттэммитэ 125 сыла дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө өйдөбүллэри биэрэн, тылбыт, культурабыт, искусствобыт сайдарыгар өссө төгүл тирэх буолуо диэн эрэнэ саныыбыт. Күндү көрөөччүлэр, Саха Республикатын национальнай библиотекатын 100 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Күндү коллегаларым, улууска үлэлиир библиотекардар, барыгытыгар барҕа махтал. Биһи тэрээһиннэрбитигэр кыттыһан иһэрбитигэр. Уонна туох диэн этиэхпин баҕарабын. Балаҕан ыйын 16 күнэ опера уонна балет театрыгар барыгытын ыҥырабыт. Онно улахан тэрээһин буолар. Бу юбилейнай тэрээһиннэр улахан аһылыылара диэбит курдук. Бу же күҥҥэ туох буолар? Четвертый международный библиографический конгресс диэн бар. Аан дойду наука өттүнэн, информационнай наука өттүнэн үлэлиир дьоно бары мусталлар. Бу тэрээһин быйыл Дьокуускай куоракка буолар. Бу биһиги библиотекабыт юбилейин тэрээһиннэрин иһинэн. Онно кэлиҥҥит бары көхтөөх кыттыыларгытыр. Онно тон тириһинэй буолуо диэн бигэргэтэбит. Биир-икки тылынан хорошторга. Кыыл уолун чэрчитинэн хылынан буолар тэрээһиннэр битэр көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабын уонна бэс ыйын хүрбэ хүрбэ биир күннэригэр Хунтаар олоҥхо дойдута ыһыаҕар кэлэҥҥит мааны ыалдьыт буолуҥ диэн ыҥырабыт. Хунтаарга ыһыах ыһыллата бэс ыйын сүрбэ хүрбэ биирис күнүгэр. Бэс ыйын хүрбэ хүрбэ биир күнүгэр. Хаһан да уларыйбат. Онон дьиҥ били сахалыы кутуу күнү-дьылы кэми билитэн тураммыт. Оннуга. Хөп, бу курдугуттан бүгүн кэлэн биһи биэрибитер кыттыын ылбыкыт эриһиэхэ махтанабыт. Чахчы култуура эйгэтигэр үгүс үбүлүөйүнэй тэрээһиннэр бэлиэтэнэн тураллар. Бу Уус-Уран литература 125, Национальная библиотека 100 сыла, олоҥхобут 100 сыла. Аан дойдуга билинии ылыллыбыппыта ЮНЕСКО-нан. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһи биэриби кэнниттэн Якутия вперед диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ил Дархан Айсен Николаев үүммүт сыл биир ыйын түмүгүнэн ыытыллыбыт үлэни этиэҕэ. Биэриини биири тилэхпит Надежда Саханская ыытыаҕа. Онон Якутия вперед диэн биэриигэ билигин угуйу кэнниттэн Ил Дархан ый түмүктэрин таһаарарын кэтээн, сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.